naravno najbliži. Tehnička škola Ruđer Bošković. Grafička je sudjelovala, ali nažalost danas zbog svojih drugih obaveza ne mogu biti ovdje. I jako mi je drago da mogu pozdraviti iz Doma za starije Peščenica naše goste, pa je lijepo da čujete i mlade, a i vi ćete nam pročitati nešto od vas pjesmu, pa ćemo se svi zajedno podružiti oko toga. Ovo što tu visi na špagi, to su stihovi dijelovi pjesama, dakle stihovi Vesne Krmpotić, pa onako šećite, pogledajte koji, pročitajte, jer tako smo i radili, da kad neko pročita stih, da kaže nekakve svoje misli koje su kod njega proizveli takvi stihovi. Skupljam živi pjesak svoga bića. Na hrpu, na hrpu, na hrpu. I govorim, sad više nisam pjesak, sada sam kula od pjeska. Koliko zidam, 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 možda sam već kula od kamena, možda sam već samo. Što sam sve radila da budem zid? A gle, more se ne trudi da bude more. Ono je more. A niti cvijet ne radi ništa da bude cvijet. Na okup zovem pjesak i zidam, zidam, zidam. A u predahu s uhom na zidu slušam kako podzemnom žude srca da ih pomete veliki val, da ih tavan vjetra zgazi u zaborav. Držim se na okupu, svim silama držim se na okupu i skupljam živi pjesak svoga bića. Na hrpu, na hrpu, na hrpu. I govorim, sad više nisam pjesak, sad sam kula od pjeska. Koliko zidam, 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 možda sam već kula od kamena, možda sam već samo. Tvojoj vladaru kretnji leptirnoj, što pleši na tjemenu sunca i sa smješkom zapovjeda zmiji vremena. Ko će se tako zadiviti da izgori i da mu pepeo stoljećima pada u sjaju i lakoru tvojega pogleda, po rosi i latici tvojega doljeva? Tko? Nitko. Sam nešto da mi se čestice. Jedva čekam da mi kažeš. Jedva čekam da mi kažeš da je narančasto zeleno, da ga i ja takvim vidim. Jedva čekam da mi kažeš da ptice pod zemljom, a ribe pod zvijezdama lete. Da, i ja to tako vidim. Reci što god hoćeš, ja sliježem ramenima ili čak na tom. Ali ne čudnije da korijenje iz zemlje raste nego iz oblaka. Ja se neću začetiti zelenom u što je zeleno, jer se neću začetiti da je narančasto također zeleno. Jedva čekam svoje nečuđenje, svoje nemanje vremena za čudnost, jer dovoljno je da kažeš ljubavi, a ja da ne pitam. Strepim, zatečena svojim srcem. Okani se svih drugih razgovora, ta ja znam da njima kriješ radosnu šutnju zbog moga dolaska. Okreni se, daj mi znak, kakav daje zaustavljene zvijezde da polete.